Пӗр ӗмӗр тултаракан Чӑвашкино ячӗ, паллах, упранса юлать. Мӗн пуррине сыхласа хӑварнипе ҫеҫ мар, пурлӑхпа тӗрӗс усӑ курса тӑкаксӑр ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ тӗлпулӑва пухӑннисем. Чӑвашкино патшалӑх киностудине Чӑваш наци телерадиокомпанийӗпе пӗрлештерме йышӑнни ӗҫ тухӑҫлӑхӗпе пахалӑхне ӳстерӗ. Ҫак тӗллевсене кӗрсе пырас тесен, паллах ӗнтӗ, пирӗн чӑн малтанах кино индустринче ӗҫлекен ҫынсене хӑйсене инициативӑпа тухса тухма чӗнетпӗр ӗнтӗ. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн тӗп тӗллев енчен те тӗрлӗ енлӗ инициативӑсем, тӗрлӗ енлӗ шухӑшсем вӗсене пурнӑҫа кӗртсессӗн, халӑха усӑ кӳме пултарсассӑн пирӗн чӑваш халӑхне, халӑхӑн культурине аталантарма, чӑвашлӑха аталантарма усӑ кӳме пултарсассӑн, паллах ӗнтӗ, эпир ӑна тӗрлӗ енлӗ пулӑшу та парса пыма хатӗр. Чӑвашкино патшалӑх киностудийӗ хальлӗхе ертӳҫӗсӗр. Республика Пуҫлӑхӗпе ирттернӗ тӗлпулу чылай ыйтӑва уҫӑмлатма пулӑшрӗ. Ҫак вӑхӑтра вӑл пирӗн пата килсе вӑхӑт тупса пирӗнпе калаҫни пӗлтерӗшӗ питӗ пысӑк. Эпир ӑна хире-хирӗҫ лартӑмӑр, куҫран куҫа пӑхса калаҫрӑмӑр. Эпӗ ӗнтӗ вӑхӑтра куҫӗнчен курнӑ вӑл ӑнланать нумай япаласене. Вӑл ӗнтӗ каларӗ, чӑнах та Чӑвашкино бредне сыхласа хӑвармалла терӗ, атя малалла ӗҫлетпӗр терӗ. Ҫавӑнпа та ҫак калаҫуран эп уссине куратӑп. Кино ӳкерекенсен чи малтан тӑван чӗлхе, несӗлсен культурипе искусствине, йӑла-йӗркене аталантарассипе пысӑк тимлӗх уйӑрмалла. Кунта вара нимӗнле иккӗленӳ те ҫук. Эпир ӳкернӗ «Тӑшман ури кунта ан пустӑр» фильма кӑна Гагаузи таран ҫитрӗ кӑтартрӗҫ. Тӗрлӗ регионсенче кӑтартаҫҫӗ. Халӑх йӗрет, куҫҫульпе йышӑнать. Эпир ӑна ӳкертӗмӗр нимелле. Хамӑр вӑйпа кӑна ӗҫлеме пултарнине кӑтартрӑмӑр. Ҫав вӑхӑтрах патшалӑх енчен пулӑшу вӑйланса пырсассӑн, штат кӑштах ӳстерсессӗн питӗ тухӑҫлӑ, чӑвашлӑхшӑн усӑллӑ тӗнче шайӗнчи фильмсем тума пултарать. Чи пӗлтерӗшли кино шучӗ мар, унӑн пахалӑхӗ. Ҫӗнӗлле ӗҫлесе аталанма, ыттисемпе тан пулма республикӑри киноӑстасем ытти хуласене пӗлӳ пухма та тухса ҫӳрӗҫ. Пӗрле ӗҫлесен ҫеҫ ӑнӑҫу пулать. Ҫитес вӑхӑтра Чӑваш наци телерадиокомпани ҫумӗнчи ятарлӑ канаш йӗркеленет. Унта шӑпах чӑваш кино аталанӑвне пырса тивекен ыйтусемпе ӗҫлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Игорь Зверев.